Tere tulemast Baltic Agro saatesse. Mina olen Mart Mardisalu ja järgnevalt kutsun teid põnevale teekonnale läbi 30 aasta, mil Baltic Agro on olnud Eesti põllumajanduse ja Eesti loomakasvatajate ustavaks partneriks. Saate esimeses osas keskendume sellele, kuidas on kasvanud koos nii Baltic Agro kui Eesti põllumajandus ja loomakasvatus tervikuna, kuidas on kohanetud muutuvate oludega ning milliseid innovatiivseid lahendusi on sellel teel kasutusele võetud. Minuga on täna siin stuudios kaks suurepärast eksperti, Eesti tõuloomakasvatajate ühistujuht Tanel Taavi Politko ning Baltic Agro loomakasvatusvaldkonna juht Tiina Meikar. Tere! Tutvustage ennast võib-olla meie vaatajatele mõne lausega. Tere Mart, tere Tanel, mul on suur rõõm teiega siin olla. Mina siis olen töötanud Baltic Agro süsteemis ligi 20 aastat. Alustasin täitsa algusest ehk olin algul laua taga kontori poole peal, järjest teadmistega, kolleegidega ja ka meie heade koostööpartneritega on toimunud areng. Nii et olen olnud nii ostujuht, tootejuht kui ka täna siis valdkonnajuht, et on olnud tore koos kasvada. Ja mina olen siis Tanel Politko ja olen töötanud aastast 1995, nii et täpselt 30 aastat täitus septembris Eesti loomakasvatussektori heaks ja algul olin siis samamoodi konsulent piirkondlikus mastaabis ja hiljem juba aretusosakonna juhataja ja 2000. aastast tõuloomakasvatajate ühistu juhatuse esimees. Tanel, aga alustamegi võib-olla sinust, kui me mõtleme nii kaugesse aega tagasi, nagu seda 30 aastat on. Millises seisus seal kusagil 90ndate alguses keskel Eesti loomakasvatussektor toona oli? No eks ta oli päris keerulises seisus, sest et see, mis meil täna on... Eesti punane ja mustavalge kirju tõug. Jaa, et sellel ajal oli loomade arvukus palju suurem ja ka loomakasvatussektor oli väga suur, ainuüksi piimakarja kasvatajad oli kokku üle 3000, täna nendest järgi jäänud 330. Nii et sektor oli päris suur. Ma ei saa öelda, et ütleme sellel ajal näiteks see geneetiline võime lehmadel piima toota oleks olnud halb, aga ma arvan, et tänu sellele, mida on näiteks Baltic Agro nende aastate jooksul teinud, see on väga suureks saavutuseks olnud, et eeskätt see sööda tootmine on läinud palju paremaks, aga loomulikult, kui sinna teekonda tagasi vaadata, siis mõnes mõttes on ka kahju, et nii palju loomakasvatajad on sektorist väljunud, aga täna, kes on jäänud, need on tugevad ja loodame, et nendel on õnn edasi tegutseda. No, tavavaataja jaoks kahtlemata kõige olulisemaks vaheks on see, et täiesti on pildilt Eesti maastikult kadunud need minu mäletamist mööda veel vanaema talud 2-3 lehmaga. Tõsi on jah, et täna on Eesti keskmine karja suurus 250 piimalehma, et need väiksemaid jääb üsna väheks ja me tegelikult ei näe ka enam maastikult, kui me ringi sõidame mööda Eestit väga palju ka lehmi enam karjamaadel, nii et see trend on olemas, aga eks, et nemad ka jääksid, on selleks tehtud erinevaid toetusmeetmed, et kes ikkagi tahavad peretalu pidada, et nad seda saaksid teha. Tiina, millal Baltic Agro alustas spetsiaalselt loomakasvatajatele suunatud toodete ja teenuste pakkumist ning mis esialgseks motivatsiooniks sellega tegeleda oli? Baltic Agro täna tähistab 30. juubelit, kuid loomakasvatus alustas natukene hiljem. Esimeseks selliseks tätsiks või kokkupuutepunktiks oli 2004, kui otsustati, et pööratakse pilgud ka loomakasvatajate poole ja alustati heinaseemnete müügiga, et 2005 juba lisandusid silatarvikud, siis läks edasi ka mineraalsöötade peale, et see, kui alguses oli ainult müük, sest ei olnud endal teadmisi, sektor oli selline, kes alles kohanes erinevate olukordadega, siis täpselt see koos kasvamine nii klientidega läbi meie nende teadmiste koostööpartneritega ongi tegelikult see, kus me täna oleme. Ja Tanel teab rohkem võib-olla sealt rääkida, aga täna me oleme ikkagi Euroopa tipus, et just oma toodangu poole pealt, et on tegeletud ju aastaid geneetikaga, on olnud see
see pidev areng ja see tõus sinna loomakasvatusse on olnud tegelikult märkimisväärne. Aga mis selle tõuke andiski see kuskil maal tühi koht ja arusaamine, et turg meid vajab, loomakasvatajad meid vajavad. See oli see algus, kus tehti uusi lautasid ja sinnamaani me olemegi panustanud koos kasvamisega oma jälje maha jätnud. Tanel, põgusalt esimeses vastuses puudutasid ka neid arengufaase, aga millised need viimase 30 aasta jooksul peamised, kõige suuremad, olulisemad arenguhüpped loomakasvatussektoris olnud on? Eks kui me mõtleme 90ndate lõpupoole, et siis 97 oli esimene kord, kui põllumajandussektor sai toetatud ja loomakasvatussektorid riik hakkas maksma piimalehmakasvatajatel piimalehma toetust. Ja järgmine arenguetapp kindlasti oli, mis väga oluliselt meid mõjutas, sapartoetuste rakendamine, nii et 2002 juba tekkisid esimesed piimakarja farmid, esimene oli Toormasse, 2003 juba Põlvasse, hiljem Tartu Agro. Et see tegelikult andis tohutu mõju, et meil tuli uus teadmine, uued vabapidamisega farmid, tekkisid ka söötmise süsteemidesse olulist muutust, hakkas klassikaline siloheina söötmine muutuma, hakati lehmi söötma täppispidamise ja täpmise ratsioonide põhjal, nii et sööt oli kõik mikserdatud. Ja see teadmine on, et see tänapäevane piimakarjakasvatus on nagu tippsport ju, et kui mingi lüli on seal madal või ei ole korras, et siis seda toodangut ka ei saavutata. Ja juba see 2000 periood, see oli tõesti massiliselt nende uute farmide tekkimine. Et oli nädalaid, kus me käisime praktiliselt 2-3 korda erinevaid farme avamas, et see oli mõnus ja tore. Ja loomulikult see, nii nagu Tiinagi mainis, et Eesti on täna ju Euroopa tipus piimakarjakasvatuses, ja piimatoodangult lehma kohta, et meil ei ole sellised valdkondi, kus me saame tõesti öelda, et me oleme Euroopa parimad, aga piimandussektor seda kindlasti täna on. Tiina, Taneli vastusest kinni võttes, kas need kirjeldatud suured tõesti sellised tektoonilised muutused, kui nii võib öelda, panid ka Baltic Agrot kuidagi surve alla? Kuidas te kohanesite nende muutustega? Ega meil tuli kohaneda ja käigu pealt kuskil maal me saime aru, mida sektor vajab, et me saame aru täna, et loom on küll endine kui ajalooliselt, aga seesama söödabaasi tähtsus ja olulisus, et koos selle heinaseemnete nagu müügi algusega, nõustamisega me tulime turule ju esimestena ka teenuste pakkumisega, et aidata kliendil lahendada muresid, et kui ta ise õigel ajal ei jõua, siis meie kogenud teenuste mehed tulevad, ja me olime ka esimesed, kes hakkasid siia tooma maisiseemneid, mis kuskil maal sai alguse sellega, et lihtsalt on kliima vaikselt muutunud, meil on sobivad sordid, sordiaretus on tugeva tee teinud, ja koos teadmistega mujal maailmast, mida me tänu oma headele koostööpartneritele oleme saanud, ongi see tegelikult nagu teoks saanud. Aga me ei tohi ära unustada seda, et meil on ülihead tegelikult tootjad, kes on nõus kõike katsetama, et meie farmerid müts maha nende ees, tahavad areneda, tahavad õppida ja tahavad nagu kõike meiega nagu koos teha ja julgevad seda teha ja sunnivad ka meid läbi selle nagu arenema. Sa mainisid ka juba ühes lauses põgusalt ilma. Kogu põllumajanduse jaoks tervikuna, sealhulgas Eestis, on kohanemine nende globaalsete kliimamuutustega, ilmamuutustega üheks suureks väljakutseks. Tanel, kuidas meie loomakasvatajad sellega hakkama saanud on? No ma arvan, et päris hästi, et kui Tiina ka siin juba rääkis ka maisi kasvatamisest, mis on tegelikult viimastel aastatel väga palju nagu hoogustunud, et 90ndatel kindlasti me ütlesime, et mais meil ei sobi. Tõsi on see, et on ka uued sordid, mis on kiiresti valmivad ja täna me kindlasti näeme ka seda, et kuigi me räägime kliima soojenemisest, on kevaded pigem külmemad ja jahedamad ja sügised pikemad, aga see, mis nagu kliima kohta võiks öelda, ütleme loomakasvatussektori koha pealt, see on tegelikult Eesti on tohutult sobiv selleks, et kui meil käivad siin lõunariikidest inimesed, siis nad tõesti mõtlevad, et miks teil seda loomakasvatust ja piimakarja ja lihaveise sektorit nii vähe on, et tegelikult nemad näevad, et see kliima, see sademete hulk, see rohukas ideaalselt soosib meil loomakarjakasvatuse tõusu.
samas aeg-ajalt ikkagi on kuulda sellest olnud, et küll teeb siis viljakasvatajatele eelkõige häda võib-olla suur põud, siis jälle tohutud hoovihmad, need teid otseselt väga ei häiri? No pigem rohusöötade tootmisel häirib see, kui on väga pikalt põud, et 2023 oli väga hea näide selleks, et see annab ka kohe märku, et loomakasvatussektor tõmbub kokku ja koondub loomade arvu poolest, aga eks need sektorid on erinevad jah, et ühe õnn on teisele õnnetus, et tõesti sademete rohkus kindlasti viljakasvatajaid ei soosi. Tiina, sa mainisid juba põgusalt seda, aga Tanel toetas mõtet, et Baltic Agro oli esimene, kes tuli maisiga Eesti loomakasvatajale appi. Mida te veel teinud olete või ette võtnud selleks, et loomakasvatajaid nende arengus ja arenguhüpetes toetada? Eelkõige me oleme tugevad ka söötmisalases sellises nõustamises, et seal me oleme ikkagi julgustanud ja õpetanud loomakasvatajaid juba kevadel vaatama, et pikka pilku, mis suvel toimub, seesama pärmi söötmine ja teadvustamine, et me ei saa ainult mõelda sellele, hakata alles siis tegutsema, kui tõesti ilm läheb kuumaks ja niiskeks, et loom vajab abi juba varem. Seesama managemendi pool, mida me täna nagu oskame vaadata, et loomadel oleks vett ja nii nagu Tanel ütles, et väga kenasti, et see rohusöödabaas, mis teatud aastatel nagu põua tõttu on kannatada saanud, et täna me otsime siia sobivaid sorte, sobivaid liike, et lutsern on meil küll aegade algusest olnud, aga me teame, et on kehva seeduvusega. Täna me ei lähe ainult otsima liike, vaid me lähme juba otsima ka spetsiifiliselt sordipõhiselt, sest me oleme täna nii täppisteaduses ja meie loomad on juba nii viimasele piirile viidud, et me peame nagu igat detaili kindlasti kannatavad, et eks täna ongi see, et me oleme fokusseerinud ennast suurele piimatoodangule. Täna, ma arvan, Tanel on nõus, me eelkõige tahame, et loom oleks pikemalt karjas, tema eluiga oleks pikem, et heaolu ja selle poolega me juba saame hakkama, et meil on juba nagu sektoris nii meil kui ka tublidel koostööpartneritel uued nagu eesmärgid kõik olemas. Sa ütled, et loomade söötmine on muutunud täppisteaduseks, aga huvitav, see tundub iseenesest nii lihtne ja elementaarne asi. See on, enne Tanel kenasti ütles, et loom on nagu sportlane ja meie oleme seal treenerid, kes kontrollivad seda igat sammu ja igat suutäit, mida ta saab, aga loomal on seesama tugi nagu sportlaselgi füsioterapeutide ja kõige muu näol, et meil teenused katavad ära. Niisugune veel märk maha jätta oli see, kui me tõime turule söödameistri teenuse. Söödameister on selline mobiilne söödaveski, ta näeb samasugune masin enam-vähem välja nagu on masin. Ja, ta on mobiilne söödaveski, mis käib farmist farmi, ta jahvatab farmis olevatest erinevatest komponentidest selle söödasegu valmis, aga ta on täpne, ta on täpselt nii, nagu see loom vajab, selle segu meil poisid nagu välja timmivad ja jahvatavad, et kui te näete maante peal selliseid jahuveskeid ja peal on söödameister kirjutatud, siis teadki, et need on need tublid poisid, kes farmist farmi käivad ja selle sööda valmis jahvatavad. See on ka mingis mõttes paratamatus, et ka selles konkreetses tõesti esmapilgul lihtsana tunduvas valdkonnas võtavad masinad inimestelt vaikselt töö üle. Eks see digilahenduste pakkumine ja see on meie tulevik, et me ju täna ka vaadates kogu seda loomakasvatussektorit, me ei taha, et loomakasvatajad teeks midagi kaootiliselt, et meie täna enda ettevõttest ju rõhutame sellele, et kui me alustame päris sellest mullast, et meil on olemas soiloptiku teenus, mis kaardistab ära mullad, mis toitaineid on sinna vaja, et teadlik väetamine oleks, et teadlikud õiged seemnesegud sinna maha saab, et rohi kasvaks, loomadel oleks sööta ja lõpuni välja, et seda sööta ka nagu hoiustada täpselt nii, nagu peab, et me pakume söödapunkreid ja meie uus selline hitt
mida me siin alles esitlesime loomakasvatajatele, on kaamerad söödapunkritesse, et täna inimene ei pea käima kepiga katsumas, et kui palju tal on veel söödapunkris sööta, et kaamera mõõdab selle ära, saadab talle SMS-i, et telli juba, helista juba oma müügimehele, et kuule, et hakkab otsa saama, et Tanel, ja sinu juhitavas ühistus jälgite te samamoodi väga tähelepanelikult viimaseid teadusinnovatsioone, seda, mida muuhulgas Baltic Agro pakub, söötmise põhimõtted muutuvad ja teie muutute koos nendega. Loomulikult, et nii nagu Tiina rääkis Baltic Agro saavutustest ja panusest kaasaegsesse loomakasvatusse ja söötmise tehnoloogiate ja söötmise muutmisse, on ka aretusmetoodikates väga palju muutusi, et täna näiteks on ka see, et me saame genoomi hinnata juba loomi, nii et kui varases vasikaheas saame juba teada, millised on väärtused, millised on geenid sellel loomal. Samamoodi kasutatakse üha rohkem suguselekteeritud aretusmaterjal, mis tähendab, et piimakarja kasvataja ei vaja pullvasikaid tootmise jätkamiseks, vaid ikkagi piimalehmi tulevikus, et saab seda kasutada. Ja loomulikult igasugused täppisvidinad loomade küljes lautades, olgu see hinna avastamine, mäletsemise jälgimine, temperatuuri mõõtmine, et see kõik toetab. Aga me oleme alati öelnud seda loomakasvatussektoris, et kogu piimatootmise alus on söötmine ja selle tõttu on väga-väga oluline, et on selline ettevõtte nagu Baltic Agro olemas, kus eksperdid alati saavad nõu anda ja see kasvamine on olnud käsikäes. No, viimase aasta-paari üks kõige suuremaid märksõnasid globaalselt üle valdkondade on olnud tehisaru, AI. Kas see on jõudnud kuidagi teie igapäevatöösse ka? No päris veel ei ole, et me katsetame ja õpime neid samme saama, et on küll juba maailmas välja töötatud prillid, et kui lähed lauta, siis fokusseeritakse ära, mis loomadel on viga ja kuidas andmed kõik jooksevad, aga Eestis veel ei ole kasutusel, aga küll ta tuleb. Põhimõtteliselt peame selleks valmis olema, ilmselt moel või teisel tuleb. Just. Kuidas loomakasvatajad, põllumehed ise, kui altid nad on, ütleme, uut innovatsiooni, teadmisi omavahel vahetama, oma kogemusi jagama? On ju eelarvamus, et põllumees on selline, kes üksinda kuskil oma nurgas pusib ja kellegile oma saladusi reeta ei taha. No kindlasti ollakse, et lisaks sellele, et on olnud selle 30 aasta jooksul ka etapp, kus väga paljud põllumehed käisid ka välismaalt õppimus, eks ole, olgu nüüd Ameerika, Taani või miskid riigid. Et ikkagi neid teadmisi jagatakse ja ma arvan, et varem või hiljem need tulevad ka välja, et kui ka algul põllumees tahab olla kinnine ja hoida seda endale, aga põllumeeste seltskond on küllaltki selline head suhtlejad, meil on päris palju noori, kes õpivad igapäevaselt ja ma arvan, et see infovahetus on väga pidev. Kuidas me, Tanel, püsime võrdluses naaberriikidega, lähiregiooniga, kui aktiivsed me oleme innovatsiooni uute lahenduste kasutusele võtmisel minu pärast võrdluses nende samade soomlaste, lätlaste, leedukatega? No kindlasti oleme, sest et seda toetab juba meie farmide struktuur, et meil on, kui me räägime piimakarja kasvatus, siis meil on valdavalt suured farmid, et meil on juba ju üle 2000 pealisi piimafarmi ja seal on kindlasti väga oluline see AI ja kõik selline tehnoloogiline tugi, mida farmijuhile igapäevaselt on vaja. Et see farmide struktuur ja farmide suurus on kindlasti selle võrra olulisem, aga eks ka nendes piirkondades, mida te mainisite, on ka suuri farme, nii et ega need arengud tegelikult toimuvad käsikäes, et on ju võimalus ka midagi rohkem fokusseerida väiksematele farmidele, aga suured farmid, aga sellest AI-st rääkides, no ma ütlen alati, et mis puudutab meie valdkonda, et ma loodan, et seemendusrobotid siiski tuleb, et jääb meie seemendustehnikutele töö ja jääb ka meie pullidele töö. Aga Taneli jutu jätkuks ma lisaks, et meil on küll nagu farmereid, kes küsivad iga 2 kuu tagant, et kuule, kuhu me jälle saame minna, et me tahaks midagi uut saada teada, kui me toome midagi maale, et me saaks minna tehasesse, sest tihtipeale meie koostööpartneritel on kontaktid või aretustööd ja hästi head sellised tihedad sidemed kas laboritega, ülikoolidega, et selline pidev reisimine ja omavaheline suhtlus
on küll selle sektori nagu, ma ei tea, eripära, aga see on nagu tore, et ja kui reisid tagasi tulles, siis seltskond ütleb, et tore, see, mis me nägime tehases või laudas, see on ka tore, aga see omavaheline suhtlus õhtul seal veiniklaasi taga jutustada ja kogemusi vahetada. Piimaklaasi taga sa tahtsid öelda? Jah, piimaklaasi taga, et see on see, mis loob selle järgmise lisaväärtuse, ja Taneli mainitud noor põlvkond on meile selliseks nagu tõukejõuks, et täna noortel on keeled suus, maailm valla, et koos nendega seda rallit sõita on nagu väga suur väljakutse. Püüame natuke oma nina ka kergitada, vähemalt piimakasvatuses, piimakarjakasvatuses on Eesti jõudnud Euroopa Liidus juhtivate riikide sekka. Seal seisame Taaniga, võistleme esimese teise koha pärast. Kas meile ka alt üles vaadatakse, kas meie käest, meie loomaaretajate, kasvatajate käest tullakse küsima meie nippide ja kogemuste kohta? Jaa, et kui räägime 90-ndatest, siis valdav oli Euroopas ikkagi Saksamaa ja Holland, kus me õppisime ja meie jaoks on väga suur väärtus see, et kui loomaostjad on näiteks Saksamaal ja Hollandis ja nad annavad ostjate või meile teada, et nad tahavad tulla Eestisse, et see klientide tagasiside on meie jaoks väga-väga oluline. Et tihti on küll kurb see, et kui kõik on hästi ja loomad on head, et siis seda tagasisidet tuleb vähem, aga väga mõnus on näha, kui nad postitavad meie loomadest fotosid ja videosid ka sotsiaalmeediatesse. Et täna on tõesti niimoodi, et kui me piimakarjakasvatussektorist ja selle tagasisidest räägime, siis on ekspordivõimekus ja võimalused, mida me oma loomakasvatussektorist elusloomade näol võime välja eksportida palju-palju suurem, kui see täna on, sest me oleme lihtsalt nii väikesed ja ega need väljakutsed ei ole kerged, et valdavalt need tõuloomad ju liiguvad kolmandatesse riikidesse, et seda on vaja väga hästi planeerida ja need loomad peavadki olema väga tugevad, et nad selle teekonna üle elavad, et selles suhtes jah, et täna kindlasti ollakse väga uhked, kui on võimalus meie varme näha ja nende varmerite kogemusi kuulda. Tiina, ja see, et tahetakse nagu tagasi tulla, see juba näitab tegelikult, et meid hinnatakse, siin on mida vaadata ja mida õppida, et vahepeal Taneliga rääkides siis tundub, et on lihtsalt giid, sest seltskondi on nii palju ja ka meie enda kontaktide hulgas samamoodi, et kui algul tullakse lihtsalt vaatama meiega, suhtlema, meile midagi natukene laiali rääkima, siis küsitakse kohe, et kas me võime oma farmeritega ka tulla, sest teil on nii palju, mida nagu näidata, nii et see juba märk on sellest maas. Tuleb julgeda ka uhkust tunda selle üle, kui midagi on teistele ette näidata. Tiina, millised Baltic Agro seisukohalt vaadatuna on Eesti loomakasvatuse ees seisvad lähiperspektiivi kõige suuremad ülesanded, väljakutsed ja kuidas Baltic Agro saaks loomakasvatajatel aidata neid lahendada? Kõige suurem väljakutse, mis meil täna ongi tegeleda sellega, et loomade tervis peaks kauem ja pikemalt vastu. Nad täna toodavad niivõrd kõrget piima, nende söötmine on täppisteadus, nagu mitu korda on mainitud, aga just me peame leidma lisavidinaid siia juurde, et toetada loomad tervist selle pikema elueaga. Ja teine, millest ei saa mööda, on sööda varumine, et me oleme täna jõudnud teatud tasemele juba, aga siin on täpselt leida tänu kliimamuutustele õigemaid sorte, õigemaid liike, et siin me peame olema nagu rohkem kaasaegsemad, et kui mais tuli, et jääda, siis see on üks asi, et aga samas kui palju sajab ja temperatuur on kehva, siis meil on ikkagi muud alternatiivi ka, et see söödabaasi veel arendamine, et koos nendega seda välja mõelda. See ongi pidev töö, et ega me töö otsa ei saa, et kasvame edasi ja lähme siit ikka koos edasi. Aitäh selle huvitava jutuajamise eest. Suur tänu Tanel Pulitkole, Tiina Meikarile. Saime teada, milline on olnud viimase 30 aasta jooksul Baltic Agro ja Eesti loomakasvatajate ühine tee meie loomakasvatuse arendamisel. Järgmises saate osas jätkame mitte vähem tähtsal teemal, milleks on valdkonna tulevik ja noored selles tulevikus. Kuuleme, näeme peatselt. Vahepaladeks aga nopped juubeliks salvestatud tähelepanekutest ja mõtisklustest sellel teemal.
Ja nüüd läheme loomaaeda. On ju ilus. Loomi täis aed. Nii nagu meie eelmisest kangelannast Annikast sai Baltic agrolane tänu kodutalus veedetud lapsepõlvele, juhtus Kustiga täpselt samamoodi. Miks ma tegelen üldse põllumajandusega, mitte näiteks istu kuskil Tallinnas kontoris ja IT-tööd on siis see, et mulle kogu see väljas töötamine tegelikult meeldib, et ma saan olla looduses, et ma ei pea istuma kusagil 4 klaasseina vahel päevast päeva ja samas, et seda himuga natuke rahuldada, siis tegelikult ega see töö ka täna igapäevaselt väljas ei ole, et ka siin tuleb ette neid kontoripäevi. Staažikas veisekasvataja Märt kirjutab Kusti väidetele vajadusel lausa 2 käega alla. Ma olen rahul sellega, et siin on teatud sõltumatus, olen ka IT-sektoris töötanud, on siin parem. Siin on vabadus, otsustuse vabadus ja sa ei sõltu trendidest. Põllumajandus on konservatiivne ja kindel asi, mis oli, on ja jääb. Mis töö see siis on, mida saab teha kordamööda põllul ja kontoris? Ühtepidi ma olen siis tootejuht, ehk siis ma tegelen teatud kaubagruppide sisseostuga, nende hinnastamisega ja üldse siis selle tootevaliku koostamisega. Teisest küljest ma aitan siis põllumehi igapäevase talupidamise juures või siis olen siis nõuks nendele erinevate toimetuste juures, ehk siis aitan neil kasvatada maisi, olen toeks silo tegemise juures, toome sinna juurde alati ka mingeid uusi nüansse, kuna maailm on muutuses. See, kuidas tehti silo 20 aastat tagasi, 10 aastat tagasi, ei ole enam päris see, kuidas seda täna tehakse. Et kõik see pool on ka minu tööülesannetes täna sees. Ja mida see üldse tähendab, on see, et me hakkame tegelikult mullast pihta. Kuna see taim peab sealt mullast kasvama hakkama, ei ole kasu sellest, kui ma lähen ja ütlen, et meil on vaja sellist silo, vaid ma pean ka suutma täna tegelikult koostöös põllumehega välja selgitada selle olukorra, et kuidas me sinna jõuame. Ehk siis me vaatame mullale otsa, me vaatame, kas seal on vaja mingit parendusi teha, näiteks lubjata. Me valime sinna vastava seemnesegu ja sellest seemnesegust, kui see lõpuks kasvama läheb, kuidas seda väetada ja sealt edasi niitmised ja kogu see silo tegemise protsess ise, eks ole. Siin varmis on, kus me praegu asume, siin varmis on juba aastaid koostanud loomadele söödaratsiooni Baltic Agro konsultant. Ja selle varmi tootmisnäitajad ei ole sugugi halvad. Et üle Eesti keskmise ja üle Eesti keskmise see tähendab ka, et üle Euroopa keskmise. Baltic Agro töötajad suhtlevad praktiliselt kõikide Eesti varmeritega ja lisaks sellele ka varmeritega teistes riikides, siis nende teadmiste pagasus on tõenäoliselt palju suurem kui minu oma. Ja seda õnnestub ka vahel kasutada oma tegemistes. Aga kuidas saab üks viks noormees loomakasvatajale tõestada, et tema näpunäidete varal valmib maitsev ja nüansirohke silo? Igapäevaselt otseselt silo maitsmisega ma tegelema ei pea, küll aga hindame seda veidikene teistmoodi, ehk siis hindame visuaalselt, hindame lõhna ja läheneme ka teaduspõhiselt, ehk siis saadame enda koostööpartnerite laboritesse selle analüüsimisse, kust me saame siis tegelikult vastused, mis seal silos täpselt on ja mis seal võib-olla valesti on läinud. Ja selle põhjal siis saame sealt juba edasi minna näiteks söötmisnõustamisega. Eks Kusti ongi noor inimene ja noored inimesed haaravad infot paremini on nagu vanemad ja tema võib-olla oskab mulle paremini tõlkida neid asju minule sobivaks. See pole veel kõik. Viimased 15 aastat on Baltic Agrol üks suurepärane kolleeg, söödameister, kes hoolitseb eelkõige meie 4-jalgsete sõprade hea käekäigu ja tasakaalus ninaesise eest. Söödameister on üks teenuseliike meie Baltic Agro kogu suures hulgas ja see on tegutsenud täna circa 15-16 aastat. Koosneb täna 10-11 liikmest ja me toodame jõusööta üle vabariigi 5 erineva mobiilse veskiga. Mobiilne veski tähendab siis seda, et sõidame kliendi juurde, vastavalt tema poolt valmistatud ratsioonile valmistame täpse jõusööda. Kogu protsess saab alguse sellest, et klient teeb ära oma siloniited, paneb need auku ja kui on õige aeg nad lahti teha, siis meie targad nõustajad võtavad sealt siloproovid. See viiakse omakorda laboritesse, mille järgi vaadatakse, analüüsitakse, kui palju mida sinna silole juurde on vaja, et saada täisväärtuslik piimatoodang. Reeglina ongi söödameistri eelis teiste valmissöötade ees see, et ta tuleb kliendi jaoks sedavõrd soodsam, kuna nad teevad seda omakasvatatud teraviljast. Siit voolikust liigub
kaup vastavalt kliendi soovile, läbi veski kohe tünni, kus segab igast mineraalide hulka jõusöödaks. Meie veskid on täna üle Eesti laiali. Me oleme veskeid jaotunud piirkondade kaupa, et üks veski käib 100% Lõuna-Eestis, on ka veski, mis katab Kesk-Eestit, on veski, mis käib Lääne-Eestis, kaasa arvatud Hiiumaal ja Saaremaal ja siis vastavalt kliendi vajadustele me oleme kombineerinud seda nii-öelda veskijaotust, et võimalikult vähe kilomeetreid ja võimalikult palju tonne saaksime jahvatada, et autoga sõitmine ei ole meie töö ja meie põhieesmärk on ikkagi jahvatada. Juhtub ka eriolukordasid, kus laupäeval hommikul pannkooki süües helistab klient, et punkriklaas läks katki ja kogu jõusööt kukkus nii-öelda vastu maad, väljas vihma sajab, lund sajab, reageerime kiiresti, oleme enda poolt andnud kõik, et see probleem nii-öelda võimalikult kiiresti lahenduse saaks. On ka kurb lugu olnud selline, üks kogemus mul mäletan, et läks teravilvaga kuivat ja läks põlema. Ja samamoodi reageerisime nagu sekundi pealt, et võimalikult palju päästa seda, mis päästa oli. Et oleme enda poolt nii-öelda andnud maksimumi, et kliendil oleks tagatud kogu aeg see jõusööda olemasolu või siis teine asi ongi, et lehmad oleks söönud ja kõik oleks hästi. Mina olen Mart Mardisalu ja meie tänase podcasti teises osas räägime ühest Eesti tuleviku jaoks kriitilise tähtsusega teemast, milleks on noored põllumajanduses. Statistikaameti andmetel moodustavad noored vanuses 15–29 vaid ligikaudu 5% kõigist põllumajandussektoris hõivatutest, mis on üks madalamaid näitajaid kõigi majandusharude seas. Samal ajal on see vanusegrupp IT-sektoris esindatud ligi 25% ulatuses. Haridusstatistika järgi moodustavad põllumajanduslikud erialad vaid ligi 2% kõigist kõrgharidusega ülikooli lõpetajatest, samas kui majandus, infotehnoloogia, sotsiaalteadused meelitavad ligi poole kõrgharidusega ülikoolide lõpetanutest. Tänapäeva noorte seas on populaarsemateks tegevusvaldkondadeks info- ja kommunikatsioonitehnoloogia, loome- ja teenindussektor ning rahvusvaheline äri. Põllumajandus konkureerib nendes valdkondades noorte tähelepanu ja karjäärivalikute pärast. Kuidas siis muuta põllumajandus atraktiivseks valdkonnaks uuele põlvkonnale? Milline on tänapäeva noor, kes valib oma tegevusvaldkonnaks põllumajanduse? Nendele ja teistele küsimustele otsime vastuseid koos Baltic Agro esindaja Kusti Aavikuga, kes on igapäevaselt kokku puutunud nii põllumajanduse veteranidega kui põllumajanduses tegutsevate noortega ning on ise kõige selle keskel üles kasvanud. Tere tulemast saatesse, Kusti! Tere, Mart! Tutvusta palun mõne lausega ennast kõigepealt meie vaatajale. Mina olen siis Kusti Aavik, Baltic Agros tegelen igapäevaselt silotarvikute ja maisiseemnete sisseostu ja selle müügiga põllumeestele ja samuti nõustan siis põllumehi kõigega, mis puutub kokku siloga, maisiseemnete ja kõige selle etteviimiseni kuni siis loomani. Aga sinu juured on samuti põllumajanduses, nii et sa oled põllumajandusest läbi kasvanud, selle keskel kasvanud ja nüüd selles valdkonnas tegev. Just, et kui nüüd Baltic Agro saab tänavu 30-aastaseks, siis mul endal veel vanust nii palju ei ole, aga meie pereettevõte on peaaegu tegelenud sama kaua põllumajandusega. Ehk siis maast madalast olengi põllumajandusest sees olnud. No siis sa oled kõige õigem inimene järgnevatele arvukatele küsimustele ka vastama. Kusti, kuidas sinu tunnetuse järgi on muutunud noorte, näiteks sinuealiste noorte suhtumine põllumajandusse siis sinu poolt mõõdetava viimase 10-15 aasta jooksul? Ma arvan, et viimase 10–15 aastaga on ta muutunud positiivses suunas, kui me võime niimoodi ütelda, et põllumajandus on kindlasti tulnud rohkem pilti. Ma usun, et klassikaline vaade põllumehest 15 aastat tagasi oli keegi kuskil hanguga rookimas sõnnikut laudas, eks ole. Tänu siis erinevatele meediakajastustele meie enda turundustööle me näitame seda, et see põllumajandus on veidikene midagi muud tänapäeval. Mida põllumajandus on juurde saanud selle sama ajaperioodi jooksul või peaks tulevikus juurde saama selleks, et muutuda noortele, kes mõtlevad oma tulevikule, karjäärivalikutele atraktiivseks? Ma arvan, et kas see põllumajandus justkui ise peaks midagi juurde saama, ma arvan, et põllumajandusesse ongi vaja, et sinna tuleksid noored, kes näitavad, et see on noortele atraktiivne ja ma arvan, et see on täna suurim indikaator järgmiste noorte jaoks. Aga mis noori põllumajandusest eemale hoiab? Millised need hirmud on? Miks nad ei tule sinna piisavalt?
ma arvan, et tegelikult on see teadmatus, et kui me võtame siit aastat 20 tagasi või 30 juba tagasi, et sa tõid hästi välja erinevad statistilised näitajad tööhõibest ja hariduse poole pealt, aga tegelikult ju täna ongi maailm sinna liikunud, et põllumajanduses on väga vähe inimesi kaasatud, tegeletakse rohkem IT ja kõige selle poolega. Ja ma arvan, et siin ongi lihtsalt see tekkinud võõrandumine sellest põllumajandusest maaelust. No tänapäeva noored kahtlemata näevad valdavas enamuses meelis elukeskkonnana ja tulevase töökeskkonnana linna. Kas põllumajanduses tegutsemiseks peab noor ilmtingimata Uku-Aru sarnases metsatalus elama? Tegelikult ei pea, et me saame ju laiendada põllumajandust väga laiale amplaale, et me ei räägi ainult sellest konkreetsest traktorist, mis seal põldu künnab, vaid tegelikult on meil täna erinevad täppisviljeluse või siis digitehnoloogiad, mis seal taustal veel toimivad ja neid saab väga edukalt teha kas või Tallinna kesklinna kontorist. No sa jõudsidki natukene juba tehnoloogiate juurde välja. Millised on tänapäeva moodsa põllumajanduse kõige põnevamad uued tehnoloogilised uuendused, mis võiksid omakorda siis noori selle valdkonna juurde tuua? Ma arvan, et see suund täna läheb meil sinna poole, et kui ütleme, noor ei mäleta seda, aga noor võib oma vanemate käest küsida, mismoodi käis nii-öelda kolhooside ajal töö. Ühel põllul oli 5 masinat, igal ühel oli seal traktorist sees, siis tegelikult tulevik on seal suunas, kus meil on ikkagi robot põllu peal. Me juhime teda läbi arvuti. Ehk siis võiks justkui öelda, et see on puhas IT pool juba. Ta ei ole enam klassikaline põllumajandus. Aga kui avatud tänapäeva põllumajandustootjad on uuenduste, innovatsiooni, teadusarenduste kasutusele võtmises? Sul on hea võimalus võrrelda, sa oled põllumehe peres kasvanud. Ma arvan, et see innovatsioonile vastuvõtlikkus on meile kui eestlastele veidikene sisse kirjutatud, kuna me tahame olla alati veidikene eesrindlikud. Ja seega ma näen, et suures osas Eesti põllumehed sõltumata vanusest on küllaltki vastuvõtlikud või nõus proovima uusi asju. Milline on Baltic Agro kogemus selles samas valdkonnas, kui nii-öelda avatud põllumehed teie poole pöörduma on erinevate uute teadmiste ja info osas? Tegelikult Eesti põllumeest peame kiitma, ta on väga avatud. Muidugi see eeldab seda, et me ka ise Baltic Agrona suudame minna muutuste ja uuendustega kaasa ja neid ka põllumeestele välja pakkuda, et olla siis justkui esimesed, kes selle ideega lauale tulevad. No seda me siin kuulsime juba esimeses saate osas, et Baltic Agro tegelikult pöörab igapäevaselt väga palju tähelepanu sellele, et olla nii-öelda ajaga kaasas. Just, et kui me seda ei teeks, siis tegelikult me jookseks lihtsalt järgi ja täna see ei ole enam see suund, see ei ole täna viis, kuidas Eesti põllumajandus saaks edasi minna. Oskaksid sa Kusti kuidagi näpu peale panna ka nendele peamistele arenguvaldkondadele või suundadele, mille pärast järgmise 50 aasta jooksul, mis võiksid olla sellised, mis noori tooksid põllumajandusse? Ma arvan, et järgmise 5-10 aasta jooksul toimub veel enam seda, mis on toimunud tegelikult viimased 5 aastat, ehk siis generatsioonide vahetus, nagu ma ka alguses mainisin, noori toob põllumajandusse see, kui seal on noored ees, on üks nii-öelda asi, millele ma rõhuksin ja teine asi on ikkagi see kogu see digipool, mis järjest enam areneb. Kogu see haldamine läheb järjest rohkem digitaalsemaks ja see on see, milles noored saavad ennast väga lihtsasti rakendada täna. Kas tänapäeva noored on ka rohkem keskendunud jätkusuutlikkusele, keskkonnasäästlikule, kui seda võib-olla eelmised põllumeeste põlvkonnad? See on väga hea küsimus. Ma tegelikult ütleks, et need eelmised põlvkonnad justkui nendele ei antud võimalust sellistele teemadele mõtelda, kuna sest neid teemasid ei olnud. Just, see aeg oli teine ja ma ei tahaks noori maha teha, aga ma arvan, et lihtsalt meil ei olnud eelmistel generatsioonidel võimalusi sellega tegeleda. Aga tänapäeva noor on selles suhtes väga teadlik, väga vastuvõtlik sellele ja tegelikult kogu oma tegevuse fookuses peab silmas alati jätkusuutlikkuse aspekte. Kas need jätkusuutlikkuse aspektid on alati kohaldatavad ka majanduspoolega? See on taaskord väga hea küsimus. Ma ütleks, et see sõltub paljuski, nagu sa ütlesid, kas ta on sinna majandusse kuidagi seotav, see sõltub majanduse olukorrast, et kui meil on ikkagi rasked majanduslikud olud, siis me peame tegema valikuid eelkõige majandusliku toimetuleku mõistes, mitte siis jätkusuutlikkuse mõistes, nii kurb kui see ka pole.
Kusti, millised on täna Eestis peamised õppimisvõimalused noortele, kes võib-olla mõtlevad tänagi võib-olla meie saadet vaadates oma tuleviku sidumisele põllumajandusega? Ma julgustan kõiki noori kindlasti põllumajandusse tulema ja ka selle haridust omandama, et Eestis on tegelikult meil väga head erineval tasemel õppimisvõimalused. Ehk siis kutsehariduselt on meil olemas Järvamaa kutsehariduskeskus ja Olustvere teenindusmajanduskool erinevate erialadega ja ka selles mõttes ülikool või siis kõrgharidus on ka meil ilusti kaetud nii siis bakalaureuse kui ka magistri erialadega, seda siis Maaülikooli näol eelkõige. Nii et saad omast kogemusest julgustada noori võtma ka põllumajandushariduse omandamisel osa meie haridussüsteemist. Me oleme kvaliteetsed selles valdkonnas. Ma usun küll, et meie ülikoolides on täna õppejõududeks enam-vähem kõik on praktikud, eks ole, et nendel ei ole ainult teoreetiline taust, vaid nad ka reaalselt teavad, mis meil täna igapäevaselt nii-öelda põllul siis toimub. Kuidas sa hindad praktiliste oskuste õpetamist meie põllumajandushariduses? Kas Baltic Agro pakub näiteks põllumajandust õppivatele noortele reaalse praktilise kogemuse omandamise võimalust? Kuna siin oli piltlikult öeldes 2 küsimust, siis ma ka vastan neile veidikene erinevalt. Et kui tulla küsimuse esimese poole juurde, kuidas ma hindan tänast seisu meie haridussüsteemis kui sellises praktikavõimaluste poole pealt üleüldse, siis ma ütleks, et alati võiks olla rohkem, et põllumajandus paraku on selline eriala, mis tahab väga palju praktikat. Miks ma seda ütlen, on see, et põllumehed, kes on olnud 30 aastat põllumehed, siis nad ütlevad, et nad iga aasta õpivad, eks ole. Et see on elukestev õpe. Ja see baseerub suuresti praktikale, et teooria me saame ülikoolis selgeks 3 aastaga, aga see ülejäänud 30 aastat, mis me seal sektoris töötame, on iga päev õppimine. Kõik aastad on erinevad. Just. Aga Baltic Agro kui ettevõte on igal juhul noortele valmis praktikakohtadega appi tulema. Me katame ju tegelikult väga paljusid erinevaid osakondasid alates köögiviljandusest kuni lõpetades loomakasvatusega ja kõik need muud, mis sinna vahele jäävad. Ja kõikides nendes osakondades on ka meil olemas praktikavõimalused noortele. Millised need peamised töövõimalused on, mida Eesti põllumajandussektor täna noortele pakub sinu hinnangul? Nii palju, kui meil on seal sektoris erinevaid töökohti, on ka need avatud tegelikult noortele, et nagu ma ütlesin, neid osakondi või üleüldse Eestis neid põllumajanduse suundi on väga palju erinevaid, et me ei pea jääma ainult kuskile põllu peale, see võib olla ka aiandus või mis iganes, et väga-väga laialt on neid võimalusi tegelikult. Kas mingisuguseid täiesti uusi põllumajandusega seotud ametikohti on näiteks viimase 10 aasta jooksul ka tekkinud? Kui me peame silmas kas või seda mitut puhku jutuks olnud innovatsiooni, tehnoloogia arenguid, mis võiksid noori veel kord rõhutades köita? Just selle sama teemaga seonduvalt on tekkinud töökohad juba täiesti reaalselt suurtemate ettevõtete juurde, et meil on täna hästi palju andmeid põllu pealt digitaalselt sisse tulemas, aga näiteks töötööjuhataja, kes igapäevaselt seal toimetab, ta ei jõua tegelikult seda analüüsi taustal teha, et selle põhjal luua otsuseid. Ja on nii-öelda täiesti loodud juba, ta põhimõtteliselt on nagu andmeanalüütik, kes siis kogub andmeid, paneb need kokku ja teeb sealt mingisuguseid kokkuvõtteid siis juhtkonnale. Kuidas Baltic Agro toetab noorte põllumajandustootjate arengut ning ka hariduse omandamist? Me oleme, kui ma tulen siia juurde, et noorte arengut kui üldist, siis me oleme alati otsimas uusi võimalusi ja lahendusi, mida noortele välja pakkuda, just nimelt siis ka tehnoloogiate osas. Võtame nad kaasa, lähme vaatame maailmas need asjad üle, proovime tuua Eestisse. Küsimuse teine pool, kuidas Baltic Agro toetab haridust, siis Baltic Agro on väga pikalt teinud koostööd Eesti Maaülikooliga võib-olla 25 aasta, ehk siis praktiliselt kogu meie tegevusaja. Ja sellise läbi koostööga siis aitame seda Eesti haridust edasi viia. Kusti, kes sinu kogemuse põhjal on selline tüüpiline noor, kes täna Eesti põllumajanduses tegev on? On see noor inimene nagu sina, kelle juured on põllumajanduses või on täiesti värsket verd ka näha? Ma ütleks, et kahjuks on see nii, et see noor ikkagi on tulnud põllumajandusest juba lapsest saadik ja sellist värsket verd paraku on meie sektoris vähe. Aga kui seda värsket verd on vähe, natuke seda ju siiski on, ma ka su vastusest järeldan. Jah on, aga me saame ikkagi neid piltlikult öeldes sõrmede veel üle lugeda. Mida need inimesed põhjustena välja toovad, miks nad on otsustanud põllumajandusse siseneda?
Nemad, kellega olen mina kokku puutunud, toovad esile just seda, et nad on oma elus näiteks ongi tüdinenud sellest igapäevasest kontoritööst näiteks ja nad on tahtnud saada või teha midagi päriselt oma kätega ja põllumajandussektor on see koht, kus sa saad ka reaalselt oma kätega midagi ära teha. Et see võiks olla üks selline motivatsioonipaketi ankruid, millega püüda põllumajandust valdkonnana noortele jutumärkides müüa. Kui täna igasugune endast lugupidav ettevõte pakub töötajatele võimalusi sportimiseks või vabasõus liikumiseks, siis põllumajanduses on see juba standardpaketis, et ei ole vaja mingisugust motivatsioonipaketi eraldi juurde teha. Kas sa näed, et põllumajanduse maine noorte seas on muutumas ja kui jah, siis millises suunas? Pigem positiivsemas? Pigem positiivsemas suunas, kuna nagu ma alguses ka ütlesin, et see põllumajanduse imidž läbi aastate on muutunud paremaks. Imidž on muidugi vale sõna, et see ei ole ainult imidž, vaid ka põllumajandus kui selline on muutunud tegelikult hoopis teiseks, kui ta oli siin 20-30 aastat tagasi. Mida saaks selleks teha, et tuua noori, kelle taust ei ole põllumajandussektoris põllumajandusse? Eks tähendab meile Baltic Agrona ja tegelikult kogu põllumajandussektoril igapäevast tööd enese tutvustamisel peame käima erinevatel messidel, et saadagi ka just seda värsket verd enda juurde. Ma eeldan, et see on ka selle küsimuse taust, kuna see inimene, kes on juba põllumajanduses lapsesaadik olnud, ta tegelikult teab seda tausta, eks ole. Et täna pigem peamegi siis keskenduma enese tutvustamisele just nende seas, kes võib-olla põllumajandusest nii palju ei tea. Iseenesest põllumajandusse tulla ei ole ju kunagi hilja. Nagu ma ka ütlesin, et kui siin on lugupeetavad põllumehed 30 aastat siin sektoris olnud, siis see ei tähenda seda, et sa pead olema siin 30 aastat olnud, et sa võid tulla ka ükskõik mis elueas siia ja sa leiad kindlasti mingi rakenduse. Ja kui sa, Kusti, piilud nüüd natuke tulevikku ette, siis millised võiksid olla sinu ootused ja lootused seoses noorte rolliga Eesti põllumajanduses, ütleme järgmise 10-20 aasta jooksul? Igasuguse noore kaasamine või igasuguse noore inimese tulek kuskile ükskõik mis sektorisse või meeskonda võiks kaasa tuua mingisugust uut energiat, teotahet, et seda asja edasi viia ja ma loodan ka, et noored Eesti põllumajanduses jätkavad seda tööd, mida meie esivanemad on teinud juba viimased paarkümmend aastat, et viia seda veel uutele ja parematele tasemetele. Ja üks oluline asi, mida me täna veel puudutanud ei ole, aga teeme seda nüüd. Ma arvan, et me peame saate vaatajatele ka ütlema, et tegelikkuses põllumehe töö võib ikkagi laua päris viisakalt ära katta. See on jälle selline mitme küljega asi, eks ole, et kindlasti on väga edukaid ettevõtteid ja on ka väga mitteedukaid ettevõtteid, aga see on igas sektoris nii ja see on väga kinni tegelikult täpselt selles majandamises. Põllumajandusega on võimalik väga hästi ära elada ja seal juures ka seda tööd nautida. Kusti, aga milline on olnud sinu enda teekond põllumajanduses? Minu teekond põllumajandusse on olnud Eesti mõistes klassikaline teekond, nagu ma varem mainisin, olen ma siis pärit põllumajandusliku taustaga perest. Ehk siis ma mäletan, et selline 7-aastaselt juba, kui vähegi siis jalad ulatusid pedaalideni, olen ma seal traktoriroolis kuskil põllu peal saanud asju proovida. Sealt ta läheb selliselt, kuidas ma siis ütlen, loogiliselt edasi, et mida siis suuremaks kasvad, seda rohkem seal erinevaid tööülesandeid ka julgetakse anda. See on siis nii-öelda lapsepõlve pool, aga hariduslikult tegelikult siis olen läbinud Maaülikoolis magistri põllumajandussaaduste tootmine ja turustamine erialal, mis siis Eestis on ka täna, ütleks selline põhieriala meie siis põllumajandusliku tootmisega alustavatele noortele. Ja peale seda eriala lõpetamist ja ka tegelikult samal ajal juba, kuna ma ka ennem ütlesin, et sellist praktika poolt mina ise väga hindan, siis ma bakalaureuse 2. aastal juba alustasin tööd ühes piimatootmisettevõttes agronoomina, taimekasvatusjuhina, et kõike seda teooriat ka praktikasse rakendada ja vaadata, kas see teooriaga alati on seal praktikas siis see, mis on see õige. Ja läbi selle sain juba ka erinevaid kogemusi elust nii-öelda enese tarkuse pagasisse, et ei olnud ainult teooria, vaid ka praktika. Ja tänaseks olen siis jõudnud Baltic Agrosse ja kuidas me siia jõudsin, oli see, et kui ma olin juba 3 aastat olnud ka siis suure piimatootmisettevõtte tootmisjuht või siis taimekasvatusjuht, siis tundsin, et ma tahan seda sektorit näha ka veidikene teise nurga alt.
et üks vaade on see, mis on minul põllumehena, teine vaade on see, mis on täna minul justkui siis koostööpartnerina põllumehele. Ja siinkohal oligi mul hea võimalus liituda Baltic Agro meeskonnana. Esialgu ma alustasin loomakasvatuse müügi esindajana, et viia ennast üldse kurssi sellise asjaga nagu müügitöö, mis ka tegelikult põllumehe jaoks ei tule nii-öelda rinnapiimaga kaasa. Meil tuleb palju asju rinnapiimaga kaasa, aga müügitööd tõesti mitte. Kui turul käia, siis muidugi põllumehed on sageli väga head müüjad. Täna paraku on nii, et põllumees enam ei käi turul, eks ole. Ja peale seda müügitöö poole selgeks saamist tegelikult alustasin enda praktiliste kogemuste jagamist juba siis nõustajana ja ka siis tootejuhina erinevate sortide valikul, et mis mina noorena näen, et täna võiks põllumeestele sobida. Nüüd sinu tee on olnud kõigepealt praktik, siis haridus, siis tootmine ja nüüd loed oma kõrgelt toolilt moraali teistele. Ma ei ütleks, et see on kõrge tool, et nagu ma ütlesin, et põllumajandus on elukestev õpe. Kindlasti on väga palju asju, mida mina veel ei tea, ka mina olen selles õppimise faasis, aga nagu ma ütlesin, põllumajandusesse õppe lõpeb ta siis, kui siit sektorist välja minna. Aitäh, Kusti Aavik, selle mõtlema paneva ja huvitava jutuajamise eest. Oleme täna rääkinud sellest, kuidas noorte kaasamine Eesti põllumajandusse on mitte ainult võimalus, vaid ka hädavajalik samm maaelu ja kohaliku toidutootmise jätkusuutlikkuse tagamiseks. Kuigi statistika näitab, et noori tegutseb põllumajanduses vähem kui teistes sektorites, on põhjust ettevaatlikuks optimismiks. Tänapäeva tehnoloogiad, uued lähenemisviisid ja kasvav teadlikkus kohaliku toidu tähtsusest loovad pinnase, kus põllumajandus võib noortele pakkuda põnevaid ja mitmekülgseid karjäärivõimalusi. Baltic Agro on oma 30-aastase tegevuse jooksul näinud põllumajanduse märkimisväärset arengut ning jätkab ka edaspidi noorte toetamist, kes soovivad selles valdkonnas oma tee leida. Uue põlvkonna ideed, energia ja innovatsioon on täpselt see, mida Eesti põllumajandus vajab, et ka järgmised 30 aastat olla sama edukad kui möödunud aastakümned. Mina olin Mart Mardisalu ja see oli Baltic Agro 30. juubelile pühendatud podcast. Tänud kuulamast! Minu Baltic Agro kogemus saab aasta-kahe pärast umbes 20-aastaseks. Alustasin Baltic Agros ehk Kemira Growhouse põllumajandusteenuste OÜs teenustega tegelemist. Alustasin mehanisaatorina ehk siis olin see esimene inimene, kes esimese lagapütiga põllu peale läks ja põllumeestele teenust osutas. Ja vahelduva eduga teeb Mattis seda siiamaani, kuid milleks ja kellele neid teenuseid osutatakse? Baltic Agro teenuste eesmärk on abistada suuremaid ja väiksemaid põllumajandusettevõtteid, et õigel hetkel saaksid õiget tööd tehtud. Ja kui sul piisavalt tehnikat ei ole, siis ongi koputad meie uksele ja Baltic Agro tuleb aitab sul tööd õigel hetkel ära teha. Esimesed teenused, millega Kemira Growhouse ehk põllumajandusteenused alustas, oli kombainiteenus, vilja muljumise teenus ja teraviljakülv. Teenused oli igasuguseid, hästi palju asju sai erinevaid asju ära proovitud, mis ei lennanud, need lõpetati ära esimesel aastal. Aga vedelsõnniku laotamine, see on nüüd jäänud siis Baltic Agro põhitegevuseks ja tänase hetkeni välja ja see ainult areneb. Kunagi oli 1 või 2 lägapütte, siis täna on neid brigaade on 10, mahud on 10-15 kordsed, masinad on efektiivsemad, tehakse tööd 24/7. Mehed on targad, ehk siis ka IT-mehed, et selles mõttes täna ei ole enam kindlasti need traktoristid, kes nende masinatega tööd teevad, ei ole enam lihtsalt traktoristid või mehanisaatorid, nad on ikkagi IT-mehed. Täna kõik need asjad põllu peal toimuvad läbi antennide, GPS-ide ja neid teenuseid saab teha ainult sel hetkel ja selliste inimestega, kui sul on kvaliteetne meeskond. Et ilma meeskonnata teenuseid teha, mina võin neid teenuseid hästi palju müüa ja hästi suure käibe teha, aga kui need mehi ei ole, kes seal põllu peal see töö ära teevad, siis on nagu hästi keeruline hakkama saada. Palume Mattisel kõik need teenused kenasti üles lugeda. Väga laotusteenus, silo tegemise teenus ja siis kõiki põllumehi hõlmav teenus on põldude lupjamine.
ja uus asi, mida nüüd paar aastat on tehtud, on masinarent. Meil on 40 ühikut tehnikat, mida me siis rendime kõikidele soovijatele. Kuid siiski, miks peaks käima kellegi teise läga laotamas? Täna maksab selline lägalaotusmasin koos suure traktoriga 700–800 000 eurot. Ja kui ta teeb aastas 2 nädalat tööd, siis igasugune matemaatika omada puudub. Ja sellepärast ongi Baltic Agro ettevõte, kes neid teenuseid pakub. Kuna Eesti on ka piisavalt suur, siis masinad alustavad tööd Lõuna-Eestis, lõpetavad Põhja-Eestis ja nii saab ka iga masin oma mahu täis.